J'ai toujours ri trop fort. Peut-être pour cacher le silence de sa chambre. J'ai couru pour deux. J'ai respiré pour deux. Sans jamais manquer de souffle. Il s'appelait Lucas, mais on disait juste lui. C'était l'enfant du silence, l'enfant d'ailleurs, celui qu'on ne voyait pas, même sous un projecteur. 15 ans de sable dans les mains. 15 ans à attendre un regard qui ne vient jamais. Mes parents, ils disaient Aurore est toujours joyeuse. Ils ne voyaient pas mon armure. Ma santé était comme une insulte face à son corps fatigué. Et moi, je m'en voulais de pouvoir exister. On sortait quand la plage était vide pour éviter le regard des gens. Ces yeux qui posent des questions, ces yeux qui jugent ceux qui sont différents, aussi étrange que cela puisse paraître, et à la différence de ces gens-là, la mer, elle, se retirait sans faire de vagues. Et puis, un jour, en rentrant de l'école, le vide. Le vide cratère absolu. À 15 ans, il est parti. Il a lâché ma main. Là où le corps n'est plus une prison. On a dit, il est libéré. Mais qui est libre? Celui qui part ou nous, qui restons devant ces chaises vides? Maintenant, on cherche son visage dans mon sourire. On cherche son souffle dans mes colères. Je porte son absence comme un sac de pierre. C'est un chagrin sans nom, un morceau de moi qui manque. On n'oublie pas Lucas. On apprend juste à vivre avec son souvenir, comme une cicatrice encore visible, comme une mélodie entêtante, comme une coulée de lave qui s'est solidifiée, sur laquelle une fleur fait surface, sur laquelle la vie reprend sa place. J'aimerais lui dire que j'ai grandi. Je suis devenue plus grande que mon grand frère. C'est injuste.